Nyob zoo na, tam sim no wb tuaj nram tais ntxhi nkawd nram no, tab tom nkawd noj tshais ces tuaj nrog nkawd noj tshais thiab. Nyob zoo tais ntxhi, txiv laus. Nyob zoo na, nej txhua leej txhua tus sawv daws tuaj xyuas kuv, ces kuv tsis muaj dab tsi li thiab na. Kuv muaj zaub ntxuag mov dej li qhov nej pom no xwb thiab os. Es zoo siab txhua tus neb ho tuaj koom kuv ib pluag mov rau pluag hmo nrog kuv sib kawg li na. Nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg na, hnub no tais Uab thiab no txiv hluas Xeeb nkawd ho tuaj xyuas wb puag nram mus tsev no na. Ces yog cov niam hluas tib si thiab yog tus niam tais Hmoob Muas, ces yog peb co viv ncaus no, peb ib co puag pem tub zog tuaj na. Ces no nyias mus ua nyias lub neej lawm xwb, ces tsam no ho rov qab tuaj sib saib sib xyuas no es nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg, nej ib txwm nej caum kuv los yog saib saib kuv ntawd, nej ho saib los yog nej mus no pab nyem lub tswb rau tais Uab thiab txiv hluas Xeeb nkawd tshooj YouTube no. Nkawd niam rov qab qhib ib tshooj YouTube tshiab tshiab no es nej ua cov niam cov txiv cov phooj cov ywg ho mus pab nyem lub tswb kom nkawd ua lub luag teb los ho ntau sai thiab es peb tej viv ncaus thiaj li ho muaj noj muaj haus los yog thiaj tau kev mus xyuas nej xyuas tsav los yog thiaj tau tuaj xyuas niam tej niam tais los niam tais tib si na. Es nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg tsoom saib sawv daws, tsis hais tus laus tus hluas los yog hais tus niam ncaus tib si, nej ho txaus siab los nej ho txhawb nqa kom tais Uab thiab txiv hluas Xeeb Xyooj nkawd kom ho YouTube ho nce thiab es peb thiaj ho muaj dag muaj zog thiab no na. Nej ho pab caum caum thiab kom nkawd no thiaj li muaj lub siab zog thiaj li ua teb los ua yam twg los thiaj ho tau siab me ntsis thiab no na. Nej ho cov niam cov txiv ho pab pab los xyuas thiab ho los saib kom peb tej viv ncaus ho tau kev sib hlub no yav no mus lawm tom ntej no na. Cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg tsoom saib sawv daws na. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg na, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws txhua tus na, tshaj plaws tus txiv hluas thiab niam hluas nkawd kuj tuaj saib wb ua niam laus txiv laus thiab no na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws los nrog peb noj mov ua ke thiab, sawv daws ho peb cov sawv daws na, cov niam laus txiv laus tib si thiab. Zoo siab nkawd ob tug ua niam hluas txiv hluas los nkawd kuj tuaj, nkawd kuj qhib tau ib tshooj YouTube thiab no ces niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ho los tuaj saib tus niam hluas thiab txiv hluas ntawd na, nkawd tshooj YouTube yog Xeeb thiab Uab thiab Muaj Zoo. Uab thiab Muaj Zoo los? Muaj Zoo los, txiv hluas Xeeb xwb na. Uab thiab Muaj Zoo ces ho qhib ho saib ho nyem nyem lub Muaj Zoo no ces poj niam lub. Niam tais lub ho kuv lub ces Xeeb, niam tais lub ces Muaj Zoo. Nej ho pab pab txhawb nqa rau nkawd thiab ho pab txhawb nqa kuv tus niam tsev wb tib si thiab nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Zoo siab ntau sawv daws ho muaj lub sij hawm los koom nrog peb ua ke thiab na. Sib ntsib li no peb mam rov qab sib ntsib dua na, nrog peb noj mov ua ke na cov phooj ywg. Noj mov ua ke na. Zoo siab na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb tag kis no sawv ntxov ces kuv tus niam tsev wb kuj tuaj saib rau tais ntxhi yawm txiv nkawd rau nram mus qhem no. Ces qhov tias tuaj ncaj nkawd noj tshais ces tuaj nrog peb noj tshais na. Tag kis no nkawd kib tau cov zaub ntsuab cov kua txob thiab peb noj qab qab kawg nkaus na. Cov phooj ywg, tag kis no wb tuaj es wb tuaj nrog tais ntxhi lawv noj cov kua txob kib thiab ib co zaub kib li no thiab muaj mov muaj ib tais dej noj qab kawg li no. Wb tuaj txog tais ntxhi kuj daus tau wb ib phaj mov thiab. Zaub tsuag xwb mas txhob xav cas. Noj mov cov phooj ywg, nyob zoo rau nej sawv daws. Ob hnub no ces tuaj nyob nram mus tsev na. Nyob mus tsev no los ntxhais lawm kom nrog lawv cog nplej tso no ces tseem nrog lawv cog nplej na. Tsam pab pab tag ntxhi los tu siab ces cas tsis pab lawv ces nrog nkawd cog nplej ib hnub ob hnub mas rov qab mus tsev na. Nej sawv daws nrog peb noj tshais os, peb ho sib sib caum pem pem teb na. Peb noj zaub na. No tsis no. No, peb tias tsis muaj dab tsi mas ua teb mas. Tag kis no wb twb tuaj ntxov no, pom kev kiag wb twb tuaj no tab sis dab tsav nkawd tias nkawd tuaj thiab, ces hu dab tsav, dab tsav nkawd tuaj thiab ces yog ntawd ces tos nkawd, wb thiaj ua tshais noj, ua tshais noj noj tshais tas ces hu rau nkawd ces nkawd tab tom tias, tab tom yuav noj tshais xwb a. Yog ntawd ces ib tsam nej mus teb thiab ces wb tuaj ntej nkawd ces xeeb mus ntej nkawd. Nyob ze zog ces tuaj hnub no tau. Nab sawm nkawd tuaj, tuaj mus pab ntxhais niag vauv nkawd. Peb nyab yuav noj yuav. Dab tsav ntsuab yom. Ces tos tsis tau nkawd ces wb thiaj tias, tos tsis tau nkawd ces wb tuaj ua ntej, tsam nej mus teb thiab no ces thiaj tuaj ntej. Twb txhoov nraud a. Nyab, koj mob plab tsis os? Es nyab koj tias koj mob tsis rau noj no. Ces kuj mus kuaj xwb. Noj qhwv yeeb. Peb noj ne mas, peb mus yog tias yog thawj tsis zoo ces kom pais kuaj no, kuaj ntxiv no. Ces tag kis no sawv ntxov wb tuaj ces tab tom tuaj ncaj rau niam tais ntxhi thiab niam dab laug thiab yawm txiv. Ces tuaj nrog nkawd noj tshais ntawm no, ces kuj zoo siab kawg nkaus cov niam cov txiv na. Tag kis no ces yawm txiv Ntsuab Tooj thiab tais ntxhi thiab niam dab laug Tsav Nyiaj thiab kuv tus niam tsev peb noj ib pluag mov no. Tag kis no kuj zoo siab nkawd ua zaub mov rau peb noj kuj qab qab kawg nkaus no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej ho caum caum wb tshooj YouTube thiab los pab txhawb nqa wb thiab, wb thiaj li muaj lub dag lub zog thaij yees yees rau peb sawv daws saib ua si. Peb lub neej Hmoob nyob rau sab tim no peb ua noj ua haus li cas rau li cas thiab ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Los nrog peb noj zaub noj mov, tseem noj zaub noj mov noj zaub xwb los nej ho, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej sawv daws ho txhob xav li cas thiab nej ho pab nias nias lub tswb thiab pab tsa tsa ntu tes rau kuv thiab ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Tau los. Peb ces dog dig xwb txhob tu siab os. Peb ces peb tuaj, tus nyab Npuaj nkawd tuaj los peb yeej noj li no ho. Yog tias tus nyab nkawd tuaj no ces thiab nyab Tsav lawv tuaj es yus mus nthi ces yus thov kom lawv yuav tuaj no ces lawv thiaj yuav tuaj pub yus noj plaws nyuag puav xwb. Yog tsis tau noj li ntag. Tub nyuam coob ces yeej tsis tau noj li ces yog qaib os tsis tuaj yus tu tau yus nqhis los yus tua kiag ib tug ob tug mas thiaj tau noj. Yog peb ces qaib os los yeej tsis laib li as, npua los yeej tsis laib. Ntawm peb yam nkaus. Zoo siab kawg rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv coj peb tag kis no peb los noj tshais li no xwb. No peb mam li ho sib ntsib rau seb pliag peb ho puas yuav mus cog nplej li cas, yog peb mus ua teb li cas los no mam coj peb sawv daws caum peb mus ua teb ua noj haus thiab sawv daws. Nyob zoo thiab, sib ntsib dua na.